Thov koj txhob mus haus tshuaj haus yeb ntxiv lawm, thiab koj txhob mus ua lag luam ntxiv lawm, wb txom txom nyem rau puas chawj. Thov kom wb tej me tub me nyuam muaj niam muaj txiv xwb, koj txhob mus ua li no. Ua rau kuv chim heev na. Kuv chim heev vim rau qhov nws cheem kom kuv tsis txhob mus ua ces kuv tsis tau yeeb haus na. Kuv chim heev kuv thiaj li cem nws, kuv thiaj ntiab nws los nws yeej tsis tso kuv txhais tes na, ces kuv ntiab ntiab, ces kuv ua nws plam, ces kuv ntiab nws ces kuv muaj ib lub tub li ntawm qhov rooj, kuv tsoo lub tub tawg tas lawm. Ces nws thiaj li ntshai tsam kuv ntaus nws ces thiaj khiav lawm, thiaj khiav mus rau tom kwv tij, nws mus tau ib hmos xwb kuv rov qab los, kuv kuj ua tsis tsaug. Mas lub sij hawm thaum peb haus cov tshuaj no tag lawm no mas peb siab loj loj, tiam sis yog thaum koj hu haus tshuaj no mas koj siab me me lawm, mas yuav yog poj niam me nyuam hais ho hov ua yus xwb. Koj mus haus tshuaj ib hmos los mas koj los pw li peb hnub mas twb zoo os. Mas yog tias koj los pw mas yog lawv txhob los tsa koj li no mas nws yog ib qho zoo. Tiam sis yog lawv los tsa koj mas koj xav ntaus neeg, koj xav tua neeg tuag tseg xwb. Tsis tas li ntawd xwb, yog koj haus tej lub npab mas koj haus tas mas koj xav tias koj tus poj niam tham hluas nraug lawm, mas koj los soj na, kuv twb muaj ib zaug thiab os. Los soj los zaum soj ntawd tias seb puas tham hluas nraug tiag, nws muaj li ntawd. Mas cov tshuaj no yog ib yam uas txo peb lub neej tuaj tuaj. Kuv mas lub sij hawm thaum kuv tsis tau ntseeg Vajtswv, tshuaj kuv kuj haus, luam yeeb kuv kuj haus, cawv kuv kuj haus, npias kuv kuj haus, tham hluas nkauj kuv kuj tham. Nws yog ib tug tib neeg nyiam, tiam sis nws yog lub neej uas thaum peb tsis tau los ntseeg Vajtswv. Yog li ntawd wb niam txiv yeej tsis muaj kev sib haum xeeb kiag li os. Wb niaj hnub sib, nws mas nws ua siab ntev rau kuv tiam sis kuv niaj hnub cem nws. Yog li ntawd los txog xyoo 2012 ces Vajtswv thiaj li pom tau tias kuv hloov tsis tau lawm. Vajtswv thiaj li siv dab neeg lub hwj chim kom dab neeg los ua rau kuv, ces thiaj li ua rau kuv mob mob nkeeg. Dab neeg thiaj li ua rau kuv tuag. Kuv tshuav lub plawv lawm xwb ces lawv thiaj coj kuv mus kho rau hauv Vias Cas tau 15 hnub, rau ua xis lawm xwb yom, tshuav qhov tias rau ua xis ces tuag. Tiam sis mas lawv kuj kho tsis tau ces lawv kuj muab kuv thauj mus tsev coj mus pam. Tiam sis coj mus txog tom Laj Xaus no cas kuv lub plawv kuj tsis tau ntse thiab ces lawv thiaj tias yog li ntawd ces coj mus kho Nyab Laj teb. Lub sij hawm ntawd kuv kuj ua luam kuv kuj muaj nyiaj thiab tab sis yog ib tug tib neeg uas quav yeeb muaj nyiaj xwb os. Ces lawv thiaj coj kuv coj mus kho Nyab Laj teb tau mus pov mas tau 10 hnub ntawd los kuv mam li tsim. Kuv mam li tsim los txog ces kuv pw saum lub txaj. Kuv lawv muab tej no kho tag, lawv muab tej no tsaws xais tag, kuv yeej ua tsis tau, kuv yeej hais tsis tau ib lo lus. Ces kuv poj niam mas nws hais kuv tias koj tsim lawm los, peb koj mob mob, koj twb mob tau 25 hnub lawm, es peb twb tuaj zov koj tau 25 hnub lawm, es yog koj tsis zoo peb yuav ua li cas ua neeg nyob. Lub sij hawm ntawd kuv mam li xav txog tias ua cas kuv yuav phem ua li cas tag los na. Es yog kuv zoo li no lawm es kuv yuav ua cas mus thov txim tau rau kuv tus poj niam lawm? Kuv yuav ua cas mus hlub tau lawv lawm? Lub sij hawm ntawd kuv mam li xav tau tias lub neej yuav tag los ces kuv tsis muaj coj los hlub kuv tej poj niam me nyuam. Kuv tej nyiaj uas kuv siv es kuv coj mus yuav yeeb yuav tshuaj haus li lawm, ces kuv tsis coj los tsis kho kuv lub neej. Es kuv muaj lub sij hawm uas yuav rov qab mus kho kuv lub neej lawm. Thaum kuv xav tau li no ces kuv mam li quaj lawm. Kuv mam li quaj ces kuv poj niam los quaj, kuv los quaj, wb quaj, quaj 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 txaus ces nws ntsiag lawm. Tiam sis kuv xav tias kuv yuav tuag xwb ces kuv yeej tsis ntsiag li. Kuv kuj tu siab heev li rau qhov lub neej yav tas los mas kuv liam dhau ces kuv tsis ntsiag li lawm. Kuv kuj quaj, kuv poj niam los hais puas cas los kuv yeej tsis ntsiag li. Kuv kuj pw hauv mus tau ib hlis, ib hlis thiab 10, ces kuv li nyiaj tag, kuv muag nyuj muag twm, muag liaj muag teb, muag tsheb loj tsheb me, kuv muag tsheb loj lub sij hawm ntawd mas xyoo 2006 2007 mas yog leej twg muaj tsheb no ces kuj yog tias kuj muaj nyiaj. Kuv kuj muab kuv lub tsheb muag, lawv muab tsheb muag tag, muab nyuj muab twm muag tag tuaj kho kuv. Ces thaum lawv kho kuv cov nyiaj tag lawm ces tsis tau zoo li ces lawv thiaj tias yog li ntawd ces puas chawj es muab coj mus tso tom tsev kom me nyuam pom ib pliag xwb. Lawv thiaj li muab kuv thau tawm mus yom, ces thaum lawv yuav thau ces kuv poj niam los txog ntawm txaj, kuv poj niam hais rau kuv tias peb yuav mus tsev. Kuv yeej hnov lus tab sis kuv yeej tsis tau li lawm, kuv ib ce tuag tag. Ces kuv poj niam hais tias peb yuav mus tsev, peb yuav coj koj mus tsev. Kuv thiaj paub tias, o, nim no es kawg tuag los los tsis kam kho li ces kawg tuag ces rov qab quaj dua, rov qab quaj dua ces lawv muab kuv thauj los txog tom tsev. Lawv yuav ib lub ua scan rau kuv yog xuj tau kev los. Los txog tom tsev hmo ntawd mas kuv cov me nyuam thiab kuv niam thiab kuv tus poj niam peb pw ua ke. Lawv pua ib daim lawv hauv tag peb pw ua ke mas lawv dai ib lub tsam xwb, peb sawv daws dai ib lub tsam peb pw ua ke los. Kuv xav tias peb puas yuav tau tuaj li no lawm, ua rau kuv tu siab, ua rau kuv quaj, vim rau qhov tias lub neej tag los vim lub neej hauv tshuaj hauv yeeb. Mas kuv hais rau nej paub tias lub sij hawm thaum peb ua cov tshuaj no tag lawm peb zoo siab zoo nkaus li txhua yam peb twb ua laib tag os. Thaum peb cov phooj ywg haus yeeb tag lawm, mas zoo nkaus li peb tham qhov twg mas yog qhov ntawd li lawm. Koj tham tias tag kis peb mus ua qhov no no mas zoo nkaus peb twb ua laib lawm. Koj tham tias tag kis peb yuav mus ua luam no ces zoo nkaus twb laib nyiaj li lawm. Tiam sis yog thaum yeeb huam lawm no ces koj tsaug zog tsis paub sawv li no. Zoo li ntawd mas kuj ho tsis tso uas thaum kuv poj niam coj kuv los txog tsev ces lawv kuj kho kuv tau tsis zoo ces lawv thiaj li hais, kuv poj niam thiaj li hais cov xib fwb tuaj thov tsev. Thaum lawv thov tsev rau kuv lawm kuv thiaj li zoo zuj zus, zoo thiab zoo zuj zus. Thaum kuv zoo, kuv yeej mus tsis tau kev, kuv poj niam muab kuv ev rov qab coj mus kho mob rau Nyab Laj teb ob lwm. Kuv mus tsis tau kev, nws muab kuv ev rau ub rau no, kho Nyab Laj teb los tsis kam kho thiab ces yeej tu siab tag li. Lawv thiaj coj kuv coj tuaj kho rau Thaib teb, hauv no yog kuv kho lub loos npas Luam Npaum Pub nyob rau Chiang Mai. Tiam sis lub loos npas no lawv tsis kam kho kuv thiab, vim lawv hais tias kuv tus mob lawv kho tsis tau. Lawv thiaj muab kuv xa mus kho rau hauv loos npas Txhuav Ntom nyob rau hauv Chiang Mai. Kuv thiaj tuaj kho rau hauv no ib xyoos no kuv thiaj li kho tau kuv tus kheej. Tam sim no mas nej pom kuv mus kev tsis tshua xwm teb xwm chaw yom, yog. Qhov no yog qhov uas Vajtswv yuav siv kuv na. Yog kuv tsis ua li no mas kuv tsis ntseeg Vajtswv na. Mas Vajtswv yog tus hloov tau peb, yog peb cia Vajtswv hloov peb mas Vajtswv thiaj hloov tau. Ho yog peb tsis cia Vajtswv hloov peb, peb quav yeeb peb tsis cia Vajtswv hloov mas Vajtswv hloov tsis tau. Li no kuv xav txhawb peb nrog lub zog tias yog peb nej cov tsis tau haus no yog nej txhob haus, yog nej haus ces yuav nyuaj rau nej lub neej. Ua Vajtswv tsaug.